tu je nádor na pankreas. Další je na obličke a jeden v čreve. Jak chceme vědět, co se děje, musíme zjistit, kam se rozšíří. Chcete vypestovat nové a väčšie nádory? Ak nevieme, čo spája tri malé, tak to možno zistíme, ak bude 8 veľký. To myslíte vážne, alebo chcete zabiť pacienta len preto, aby ste ma nahnevali? Doktor House. Dnes o 20.55 na Wow.